Deuteronomi bung 22. Na unau bawngtal hiam, a belam hiam mang na muh leh na daihsan ding ahi kei. Na unau inn ah na pi ngeingei ding ahi. Na unau inn kiang nai a om ahihlouh a, a nei mi na theihlouh uh ahihleh na inn ah na pi tou dia, na kiang ah a om nilouh dia. Na unau in a zon hunhun in na pe nawn ding ahi. Huchi mah bangin a sabiltung leng na hih ding ahi. Huai mah bangin a puansilh leng na hih ding ahi. Huchi mah bangin na unau thil mansak na muh peuhmah na hih ding ahi. Na daihsan muakmuak ding ahi kei. Na unau sabiltung hiam, bawngtal hiam, lampi a puk na muh leh na daihsan maimah ding ahi kei. Na photpih ngeingei ding ahi. Numei in pasal van a silh ding ahi kei, pasal in numei van a silh ding ahi kei. Kuapeuh huchibang hihmi Toupa na Pathian uh adingin kihhuai ahi. Lampi a vasabu sing ah hiam, lei ah hiam, a nou hiam, a tui hiam, a om, a nou hiam, a tui hiam, a pi in a opkhum lai na muh leh a pi toh a nou na lakhawm ding ahi kei, a pi na khah ngeingei ding ahi, a nou bel na la thei ding ahi. Huchiin nang adingin a hoih dia, na damsung na sawtsak ding hi. Inn thak na lam chiangin a tung apan mi kia a a sisan moh na khuklouhna dingin a tung na um ding ahi. Na grep huan ah thil chi nih na ching ding ahi kei, huchilouin zaw na chi tuh gah leh na grep huan a gah teng sianglou ahi ding uhi. Bawngtal leh sabiltung lei na kaikhawmsak ding ahi kei, samul leh pat kigankhawm puan na silh ding ahi kei. Na kithuahna puan uh a gei li ah mong khih na bawl ding ahi kei. Numei pasal kal siangthouna toh kisai. Pasal khatpeuh in zi a neih a, a kithuahpih a, a muhdah nawn thepthup a, huai numei ka kitenpih a, ka kithuahpih a, nungak siangthou ahihna ka mu kei chi a, zahlak taka bawl a, a min a hihsiat leh nungak nu leh pa'n kolh kongpi ah a kho upate kiangah nungak siangthou ahih kichetna a hon tawi ding uhi. Nungak pa'n upate kiangah, hiai mipa ka tanu ka neisak a, a hon nawn thepthup hi. Ngai un, na tanu nungak siangthou ahihna ka mu kei chiin zahlak takin a bawl a, himahleh huaite ka tanu nungak siangthou ahihna ahi, a chi ding ahi. Huchiin huai kho upate ma ah tua puan phah dingin huai kho upaten huai mipa paipihin a gawt ding ua, Israel nungak siangthou a sukminsiat ziakin dangka sekel 100 a liausak ding ua, nungak pa a pe ding uhi. Amah zi ahi dia, a damsungin a khen thei kei ding. Himahleh huai mipa thu ana dik a, nungak siangthou ahih kichetna thu muh ahih kei leh nungak pen a pa'n kongpi ah a pi khe dia, a tenna khua a miten amah suangin a denglum ding uh. A pa inn a kizuak a Israelte laka thil gilou haihuai mahmah ahih ziakin, huchibangin na lak ua kipan huai thil hoihlou na hihmang ding uhi. Pasal khatin pasal nei numei a kithuahpih lai muh ahihleh a kithuahpih pasal leh numei a nih ua a sih ding uh ahi. Huchibangin Israel apan huai thil hoihlou na hihmang ding uhi. Nungak siangthou mi zikham pasal khatin khopi a a muh a kithuahpih leh a nih un khokulh kongpi ah na pi khe ding ua, suangin na denglum ding uh. Numei pen khua a om ngal a, a kikou louh ziakin pasal pen a invengte zi a hihminsiat ziakin, huchibangin na lak ua kipan huai thil hoihlou na hihmang ding uh ahi. Himahleh mi'n gamlaka midang in zi dia a khamsa nungak a muh a, a pawngsual leh huai thilhih pasal kia sihsak ding ahi. Nungak pen bangmah loh louh ding ahi. Nungak in sihna khop khelhna bangmah hih lou ahi. Hiai bang mi ahihleh mi'n a invengte sual a thah toh kibang ahi. Hiai bang thu ahihleh gamlak a va tuak kha a, mi zikham nungak kikou a panpih ding mi omlou ahih ziak ahi. Mi'n nungak siangthou kuamah kham louh a muh a, a mat a, a kithuahpih a muh uleh, a kithuahpih pasal in nungakpa dangka sekel 50 a pe ding ahi. Zi in a nei ding ahi. A hihminsiat tak ziakin huchiin a damsungin a khen thei kei ding hi. Pasal in a pa zi a kitenpih ding ahi kei, a pa lupna a buahsak ding ahi kei.